ꯏꯀꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯏꯀꯥꯏꯗꯣꯏꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅꯅꯦ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯦꯠꯀꯗꯕ ꯁꯦꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯅꯪ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯅꯪ ꯃꯔꯧ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯦ ꯁꯤꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦꯍꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯍꯪꯉꯣ ꯏꯁꯨꯒ ꯈꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯣꯔꯛꯎꯗꯅ ꯑꯁ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯆꯠꯁꯦ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯤꯌꯦ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯍꯦꯔ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯏꯀꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯁ ꯊꯤꯗꯦꯗ ꯃꯤ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯅ ꯃꯁꯛꯀꯗꯤ ꯐꯖꯒ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯏꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯈꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯁꯣꯏꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ 누비 우비야다바 누파야들라이고 누비 우비야다바 오 누파야들라이고 타모이 아니 농바 오 누파 마싱야미 섹신루 레이사비 오 타모이 가이제니 섹신루 레이사비 오 타모이 가이제니 tabjaba saraduna laithapaduna aidi hena nungshire mattau mandana ira puraga laklabadana aigi naksida aina nangbu ngaujaba aina nangbu pamjaba aina nangbu nungsijaba se khangbiradi aidi natung indani nangbu aigi oigani nangbu famjana bai di sina jagani aina kangdokpa yengthokpa na tato aina uhawa khanghawa nanggi nungsi nanggi natawro Oi wang kita haigina. Enu hayo. Lupa lising mga kita pugi. Lising mga bu pasara ne. Pugi lupa lising ta hayo. Pagi na tingo. Yam tun sing diriki. Ay mo do pasara itra ngayu. Agak kani sayid. Ako lising mga kasi na di kangela. Adi deheng no buya kita. Yai lu launa.